Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaabam. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabotan asin na otob an sa imong kabotan na atamanon an kinaaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mga salanggibo, asin ngunyan, namamatean mi na an padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadahol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamamoto na Ama. Sa imo kami minahaga din kapatawaran kan sa mga kasalam. Ilikay mo kami ang sa mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sangaran kan Ama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Sa liwat, Diyos marahay na hapon po sa indo mga tugang, ang situya pong mass intentions iyo ang mga minasunod. Pasasalamat, dulot, kan mga minasunod, ni Rene Canyo, ni Jasper Tolarba, ni Leticia Tolarba, ni kan Avila family, kan Miranda family, ni Mr. and Mrs. Abraham Portugal and family, for passing OSCE, dolot ni Anjo Villanueva, para sa Love Massive Result and Look, dolot ni Archie Berwega and Christian. Special na kahagadan ni Marco Eros Pago, ni Irving and Lian Obal. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, ni Corazon, dolot ni Mr. Reggie B. Balingasa. Para kay Damiana, dolot ni Rional Apuli family. Para kay Gaudencio and Consolacion, dolot kan Avila family. Para kay Ruben asin Leticia, dolot ni Irving and Dian Obal. Ngunyan, Domingo nin pagkabuhay liwat kan kagurangnan, matindog po ang gabos asin awito niya to an awit sa pagpoon. Banwan magarawit na madya, panananan ka, dakulang biyayang pangako niya, nagsirang na. Dakulang biyayang pangako niya, nagsirang na. Punan niya tuan sa tuyang selebrasyon sa ngaran ka Ama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagulang nanta, an pagkamuot kang Diyos, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo mapas sa indo kabos. Asin sa imong espiritu. Maray na hapon sa indo kabos mga tugang. Diyos marahay na hapon man po, Padre. Ako untan sa tuyang mga kasalan, nga ni magkanyo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kita kabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tadagkasala ko nin makuri, sa isip, sa taramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangatsi ako kay Santa Maria, danay na Birhen,
sa gabos ng Angeles asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang tan Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan asin pakapatawada an sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kaguranan, mahera ka. Kaguranan, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kaguranan, mahera ka. Kaguranan, mahera ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitasan, asin sa dagat kaulilungan, sa mga taong marahayan mo. Ginoong mamikay, mika, sinasamba mika, pinapamuraway mika. Pinapasalamatan ka, huligan dakula mong kamurawayan. Kagurang na Diyos sa langit nun, Diyos sa mga kakamhan. Kagurang na kimutong Yesu Kristo, kagurang na Diyos, Cordero kan Diyos, akikan Ama. Ika na nagpaparak, kan mga kasalan, kan ginapan, kahiraki kami. Ika na nagpaparak, kan mga kasalan, kan ginapan, nakuha sa mong makimahera. Ikaw na nagtutukaw sa to ka naman, kaerami kami. Kay kasanaan banal, di kasanaan kagurangnan, di kasanaan urong kalangkaw. Jesu Kristo kaibagan, Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Amen. Bamibi kita. O Diyos, nangunyanal daw, huli kan bugtong mong aki, sa pagdaog kan kagadanan, binuksan mo para sa mo ang pintuan pasiring sa buhay na daing kasagkoran. Tawan sa mo na mimibi kami, na kaming naguutob kan mga solemnidad kan pagkabuhay liwat nin kagurangnan, magbangon sa liwanag nin buhay, huli kan pagbabago, nagibo kan sa imong espiritu. Huli kay Jesu Kristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa kabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tukaw po para sa liturhiya kan tataramon. An babasaho nagpapahayag kan pagrokyaw kan enot na simbahan, kan marhay na bareta in pagkabuhay liwat na Jesus. Hinanyo gunyato an enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Si Pedro, pagbuka kan nguso, nagsabi, sa totoo,
nasasabutan ko na mayo nin pinapalain ang Diyos. Aram nindo ang nangyari sa bilog na Judea, puon sa Galilea, pagkatapos kan bunyag na hinarubay ni Juan. Si Jesus na taga Nazaret, kung paano siya linahidan kan Diyos kan Espiritu Santo, asin kapangyarihan. Naglibot siya karahayan ang ginigibo, asin pinapaumayan ang gabos na dinadaog kan Diablo. Huli ta ang Diyos kaiba niya. Mga saksi kami kan gabos na ginigibo niya sa runa kan mga Hudeyo, asin sa Jerusalem. Ginadan ninda siya na binitay sa kahoy. Siya binangon kan Diyos, ikatulong aldaw, asin itinugot na siya mahiling. Bako kan bilog na banwaan, kundi kan mga saksi, na kan enot pa, pinili kan Diyos. Kami na nakikakan asin nakiinom sa iya, pakatapos mabuhay siya liwat hali sa mga gadan. Tinugon niya kaming magharubay sa banwaan, asin magsaksi na iyo ini an itinakda kan Diyos, na magin hukom kan mga buhay asin mga gadan. Sa iya ang gabos na propeta, nagsasaksi, na makakamtan kan gabos na nagtutubod sa iya, an kapatawadanin kasalan, huli kan sa iyang ngaran. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ini an aldaw na ginibo kan kagurangnan, mag-ugma kita asin magrokyaw. Ini an aldaw na ginibo kan kagurangnan, mag-ugma kita asin magrokyaw. Aleluya! Magpasalamat sa kagurangnan, tasya marahay, sagkod paman an sa iyang pagkaherak, magsabi ngunyan an Israel, sagkod paman an sa iyang pagkaherak. Ini an aldaw na ginibo kan kagurangnan, mag-ugma kita asin magrokyaw. Ang tuong kamot kan kagurangnan initaas, ang tuong kamot kan kagurangnan nanggana. Day ako magagadan kundi mabubuhay, asin isasaysay ko ang mga gibo kan kagurangnan. Ini an aldaw na ginibo kan kagurangnan, mag-ugma kita asin magrokyaw. Ang gapo na isinikwal kan mga paratugdok, nagin pamayo kan sarigan na gapo. Huli ini sa kagurangnan, ngangalasan sa satong mga mata. Ini an aldaw na ginibo kan kagurangnan, mag-ugma kita asin magrokyaw. An pakihira sa pagkabuhay liwat nin kagurangnan, iyuman ang pagrayo sa anoman na kinabanon, asin pag-ako kan anoman na langit nun. Hinanyogon niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas, mga tugang, kung binangon kamo kaiba ni Kristo, hanapon nindo ana sa itaas, kung sain si Kristo yaon, nakatukaw sa tuo kan Diyos. Katadungan nindo ana sa itaas, bako ang mga yaon sa daga. Takamo nagadan, asin ang sa indong buhay, nakatago kaiba ni Kristo sa Diyos. Pag si Kristo magpahiling na, siya na iyo ang sa indong buhay, dangan kamuman kaiba niyang mapahiling sa kamurawayan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos ang pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. Alleluia, Alleluia, ikakagurangan ang dahalan at buhay, asin katotohan. Alleluia. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagrukyaw kan banal na ebanghelyo, susog kay San Juan. pag kamarawayan sa imo kagurangnan. Enot nal daw kan semana, agang amay, madiklumpa. Si Maria Magdalena nagpalulubngan as sinahiling naan gapo hinali na sa lulubngan.
Kaya duminalagan siya asin nagpasiring ki Simon Pedro sa kapasiring sa saruman na disipulo itong padangat ni Jesus. Nagsabi sa inda, kinuanin daan kagurangnan sa lulubngan asin de mi aram kung sain siya ibinugtak. Nagluwas si Pedro asin ang saruman na disipulo asin nagpalulubngan. Sabay na nagdalagan ng duwa alagad itong saruman na disipulo, mas marikas magdalagan ki Pedro na enot asin enot daw minabot sa lubngan. Pagduko sa pagsirip na hiling niya na nakalatag ang mga lino, alagad da siya luminaog. Uminabot man si Simon Pedro na nagsusunod sa iya, luminaog sa lubngan asin natanaw ang mga lino nakalatag, asin ang panyo na nasa ibabaw kan payo, di nakalaog kaiba kan mga lino, kundi nakasuhay, nakalukot sa sarong lugar. Dangan naglaog man ang saro na disipulo, an enot na magabot sa lubngan, naghiling asin nagtubod. Taday pa ninda nasasabutan ang kasuratan, na kay puhan mabuhay siya liwat hale sa mga gadan. Mga tugangan marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Sa giraray marhay na hapon sa Ilocabos mga tugang. Biyernes Santo pa. Marhay na hapon sa Ilocabos mga tugang. Pakigreet daw kan sa Indong Katayid na Happy Easter. Ayan, Happy Easter po sa Indo. Nagpuon kita na maghanda para sa dakulaon na aldaw na ini, 40 aldaw ang nakaagi. Nagkaigwa kita nin panahon para paghurup-hurupan niya to ang sa tuyang lugar digdi sa kinaban, asin panahon man nin pagsulsol kan sa tuyang mga kasalan. Kanakaaging Domingo, nagdara kita kay mga palaspas, mga langkoy, mga dahon, tangani na girumdumon ang paglaog ni Kristo sa Jerusalem, hudyat ito kan sa iyang pagsakit. Kan Huwebes, pinagselebrar niya to itong huring pamanggi, asin inantabayan niya to ang satuyang kagurangnan sa krus, kanal daw na Biyernes. Kasubanggi, hinalata sa kaugmahan itong pag-asam sa pagsirang kan bagong aldaw sa pagkabuhay liwat ni Jesucristo. So, dinara kita sa kamunduan, sa kaanggotan, pasiring sa paglaom, asin kaugmahan. Sarong bilog na istorya, sarong bilog na sistema, sarong pagbaklay, din pagtubod. Asin ngunyan, pinagtatauan kita kan istorya, kan pagkabuhay liwat ni Kristo. Bako ini so aktual na paglaladawan kung papaano siya nagbangon hali sa mga gadan, kundi so istorya kan sa iyang mga pinaka-close na mga kairiba. Sabi kan halos gabos na teologo, ang pagkabuhay liwat ni Kristo iyo ang susi kan sa tuyang pagtubod. Resurrection is the key to our faith, the key to understanding our faith, to what the Father planned from the start of time, to what Jesus did in His life, to what the Holy Spirit continues to accomplish in the present time. Kaya palan, pinaghahanda ka nama, subanwaan kan Israel. Kaya palan araw kay ito suginibo ni Kristo sa pagkabuhay niya. Kaya palan iminukna ang simbahan tanganing magikitang banwaan na igwang nilalauman na pagkabuhay liwat. Simbahan, katawuhan na ibinabalangibog as nagiging tunay na saksi kan buhay na nagdadaog sa kagadanan. Buhay na talingkas sa pagkakasala. Kustumbre kay ito sa Palestina na bisitahon ang lulubngan kan kapamilya o kaya kang namumutan sa laog kan tulong aldaw puon na mautad ang bangkay.
pinagtutubudan pa ano kay ito, na sa laog kang tulong aldaw, sukalag kang gadan, yaon pa duman sa lulubngan. Baka nga ya magbalik pa. Dangan sa kasya mahali, huli tadain niya na nami midbidan, sulawas niya, tapakatapos kang tulong aldaw, palapa na. So mga amigo, asin mga disipulos ni Kristo, day man makaduman sa iya, huli ta Sabado kay ito. Asin pag Sabado aram ta, na para sa mga Hudiyo, saruining aldaw na dapat wara kang ginigibo. Kung magbaklay ka, pasiring duman sa harayong lugar, pinagkukonsideran nila ito na pagtrabaho. Kaya bawal. Kaya Domingong maagahon, nagduman si Maria Magdalena sa lulubngan. Siguro, mga alas 3 hanggang alas 6 nin pagkaaga. Pagduman ni Maria Magdalena, nabigla siya, huli tawara na sudakulaon nagapo, natakop duman sa lulubngan. Gari masanay na kahiling baga, dyan sa mga sementeryo ta, kung magbisita kita, wala na nga Father, so takop kang nitso. Di makuripas kita kan kidalagan. Pero kay Maria Magdalena, ang paghuna niya, kinuha nga subangkay. Para kay Maria Magdalena, day pa nga satisfied sa mga Hudiyo sa pagpakui sa krus si Jesus. Kaya gusto pa nindang ipasupog ining sa indang maestro. O kaya nasa isip ni Maria Magdalena, baka ngaya kinarawan, baka ngaya hinabasan, sulubngan, kan mahabon. So in both cases, Mary Magdalene felt that she could not face this particular kind of reality, kaya nagbalik siya sa syudad, tanganing magpatabang kay Pedro. Ining duwaman sa naini, si Pedro tapos si Juan, sinda su mga yaon duman nagsusunod sa pasyon. Tapos kung magigirom duman nindo sa Getsemani, nagburulagan su mga disipulos, kang mahiling da su mga Romano. Si Pedro sa nabaga ang nagtigbas, kan talinga, kay itong surugon kang padi, asin si Juan. Yaon duman. Kaya inisa ng duwa. Ining duwa man na ini, nagdalagan, pasiring sa lubngan, asin nahiling ninda sa mga bado na yaraon pa duman. They were still at a loss. Na nag-iisip sinda, baka nga gibo ini kang mahabon, pero kung mahabas ngaya, dapat gabos kinua. Pati sulino, niya tayo winalat ngayon su panyo, niya tayo winalat su cloth, burial cloth ni Kristo. Nyata tabako guro mo subado. Nyata tagari malinigon asin bako girisi. The whole point of this description was actually in engraved cloths, Nagari bagading nahiro that they were lying in their regular folds as if the body of Jesus had simply evaporated out of them. Kung hilingon nindo, at least para sa buya mga padi, ining Easter Sunday, ang pinakadipisil na gibuhan in sermon. Okay pa ito kang Christmas, so mga pangaran, kaya may itong gibuhan. Pero ini nadidipisilan kami. Dipisilo na magsermon tungkol sa pagkabuhay liwat ni Kristo, huli ta puro istorya kan mga saksi. Pero ang mga istorya man na ini, iyo ang nakakapagpararom kan kahulugan kang Easter. Kaya magayon so sinabi ni Father Catalino Arevalo, sarong Jesuita, sabi niya, meeting the risen Lord is like oneself being raised from death. He is not living only, but life-giving, peace and joy-giving. He is the giver of life to our spirit
The love which opens up new visions, new relationships, a new capacity for exchange in all things human with others, so that life is graced and gracious, so that all is grace. And at the center of this Easter reality is the reality of theosis, the belief that God took on or made His own all that is ours, save only sin, that He might give us, share with us, all that is His. End of quote. Pinagsasabi man sana ni Father Arevalo na ang Diyos daa inako ang gabos daigwa kita. Apwera kan kasaklan, tanganing maitaon niya, maiheras niya, kung ano ang igwa siya. Magayunon baga, kita kung nagtataw kita sa mahal na Diyos, kuro kutsara, taday taman kayang itawan gabusta. Ang balik ang mahal na Diyos, pala. Pala. Nagsusupay na biyaya. Asin pa paano nangyayari ini sa duwang paagi? First, sabi kan mga theologians, at the heart of the Trinity, at the heart of the Godhead, iyuso pinag-aapod na perichoresis, the divine dance within the Godhead. There is forever a dust of our earth, which is the human living body of Jesus. Nayaon dumanda sa pagka-Diyos, bako sa na purong espiritu, kundi igwang hawak siring sa satuya. Kasi Kristo baga, may hawak, may lawas. Pangaduang paagi, the crucified Christ, now the risen Christ, lives in each of us. Bako sa nang dinara ni Yesu Kristo sulawas ta, kundi siya man ninhuli ta na buhay siya liwat, yao na sa tuya. Iyo ini so inaapod na theosis, divine exchange. Nagregalo kita sa mahal na Diyos, kita man biniyayaan kan mahal na Diyos. Asin sa iling ko, iyo ini ang pagkasaro kan Diyos asin tawo. Yaon na kita duman sa langit, ninhuli sa hawak ni Jesus. Asin yaon ang Diyos sa satuya, sa kada saro sa tuya, huli kan sa iyang pagkabuhay liwat. Nahiling taman digdi sa istorya, ang duwa na reaksyon duman sa lubngan. An enot na reaksyon kay Maria Magdalena. Para kay Maria Magdalena, nasabi ta nakasubago, igwang naghabas sa bangkay ni Kristo. Asinadawag niya to ini sa Ebanghelyo, kinuaninda sa lubngan ng kagurangnan, asin day mi aram kung sa ininda ibinugtak. Kaya para kay Maria Magdalena, itong lulubngan na ito, bako pa ito konkretong ebidensya kan pagkabuhay liwat. Pero sa ibong nalado man, si Pedro asin si Juan, iba man ang reaksyon. Parehas baga sinda nagdalagan, pasiring sa lubngan. Naglaog sinda, nahiling sukamugtakan, asin nagtubod. Para sa inda, itong lulubngan na warang laog, malinaw na ebidensya kan pagkabuhay liwat. So, the empty tomb has a twofold invitation for us. An invitation first to believe, like Peter and John, and an invitation to love, like Mary of Magdalene. Pagtubod, asin pagkamot. Enot, an imbitasyon na magduman man kita sa lubngan, arog kina Pedro asin Juan. Maglaog, asin hilingon, asin magtubod. Na magtubod, na posible ang sarong mas magayon na realidad. Na posible ang mas magayon na kinaban, mas magayon na kinaagahon. Bako sa realidad kang Biyernes Santo, kundi kaining Easter Sunday,
Not the world of violence and terrorism and death, but the world of dialogue and peace. Not the world of injustice and death, but a new world and a new life. So pangadua, ang imbitasyon na magtunong muna sa lulubngan arog kan ginibo ni Santa Maria Magdalena. Sarong imbitasyon na dai muna maguli. Sarong imbitasyon tanganing maapud man kagagurangnan sa pangaran, asin makasabatan siya na nabuhay liwat. Siguro wara pa sa satuya itong pagkamot ni Maria Magdalena para sa satuyang kagurangnan. O kaya sudakulao na kamabutan na mahiling siya. And the invitation is precisely to develop in us this great longing, this great love, this profound looking for the Lord in every people that we meet. Siguro na-share ko na ini kang Lenten season, igwang sarong madunong na tawo, asinigwa siya kay mga disipulos. Nagapot ining madunong na tawo sa sayang mga disipulos, anhapot niya, papaano nindong maaraman na aga na. Di so sa iyang mga disipulos, nagsabi, pag nahiling mo na ngaya sa harayo, asin na distinguish mo na an baka iba sa kanding. Sabi kang maestro, kang matali na tawo, pwede, pero bako. Di susaro man, na disipulo niya, sabi niya, maestro, maaraman mong aga na, kung an kahoy sa harayo, madidistinguish mo na kung mangga o santol. Sabi man kang maestro, pwede, pero bako. Kaya nagparahapot sa iyang mga disipulos, paano may ngayong maaraman na aga na? Sabi kang maestro, maaraman mo na ngayang aga na, kunan gabos ngayang nahihiling mo na tawo, pinagkukonsidera mo na tugang mo. Tapag day pa ngaya iyan nangyari, padagos kang nabubuhay sa banggi. Ang pagkabuhay liwat kan sa tuyang kagurangnan, lugod. Magtaw sa tuya kay ning panibagong lente, na kung sa inhilingon niya to an sa tuyang palibot, sa lente ning pagkabuhay liwat. Na nabago, bako ang mga bagay-bagay, kundi an sa tuyang paghiling. Kapinagreregaluhan kita ngunya na aldaw, pinapagirumdom kita, asin bababuhon niya to pakatapos kay ni. Ining dakulaon na balaog din pagtubod. Amen. Matindugan ka, boss. Sa tuyang baguhon, an sa tuyang panuga sa bunyag, urog na namumutan ko mga tugang hulikan misteryo Pascual, linubong kita kaiba ni Kristo, tanganing kaiba niya, maglakaw kita sa bagong buhay. Kaya pagkatapos kan pagutob kan Kwaresma, baguhunta ang mga panuga sa banal na bunyag, na kayto sa tong sinikwal si Satanas, asinan sa iyang mga gibo, asinanugang maglingkod sa Diyos sa banal na katolikong simbahan. Pakikusugan lang po ang simbag. Isinisikwal nindo si Satanas, Opo, isinisikwal niya mo. asinan gabos niyang mga gibo, Opo, isinisikwal niya mo. asinan sa iyang mga padaya, Opo, isinisikwal niya mo. nagtutubod ka mo sa Diyos amang makakamhan, kaglalangkan langit asin daga. Opo, nagtutubod kami. Nagtutubod ka mo kay Jesucristo bugtong niyang aki sa tong kagurangnan na munda ki Virhen Maria, nagtios sagod sa kagadanan asin inilubong, na nabuhay liwat sa mga gadan asin nagtutukaw sa to kanama. Opo, nagtutubod kami. Nagtutubod ka mo sa Espiritu Santo sa banal na katolikong simbahan sa parpakinabang nin mga santos, sa pagpatawad din mga kasalan, sa pagkabuhay liwat din laman, asin sa buhay na daing kasagkoran. Opo, nagtutubod kami. Asin ang Diyos na makakamahan, Ama ni Jesucristo sa tong kagurangnan, na nagtao sa to nin bagong buhay sa tubig asin Espiritu Santo,
asin nagtaw sa to kan kapatawadan sa mga kasalan. At amanon kita kan sayang grasya, kay Yesu Kristo sa tong kagurangnan sa God sa buhay, na daing kasagkoran. Amen. Amen. Maikot po kami sa pagwiri kan agwa bendita. Mga tugang itas nga atoan sa tuyang pamibion sa tuyang Diyos Ama, sa lambang pagarangan sa tuyang simbag, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi, tanganing ang simbahan kan Diyos, mabago kay Kristong nabuhay liwat, asin magdara kan bareta ning paglaom, asin pagkamuot sa bilog na kinaaban, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga bagong binunyagan, magtalubo sa pagkamuot, asin sa liwanag ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang sa tuyang komunidad, makamate kan kagayagayahan, kan pagkabuhay liwat, sa kaumahan ng satong inihihira sa kapwa, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang, asin mga naghihingagdan, magdanay na bukas sa nakakaomay na buhay ni Kristo, na may kapangyarihan na magranga sa inda, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagagadan pasana, asinan gabos na mga gadan, magkamit kan katoninongan asin kaugmahan sa God paman, sa presensya ni Kristong nabuhay liwat, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Sa tuyang man pong ginumdumon, at sa tuyang mga personal na kahagadan. Mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa hinanyugaan mong sa mong pamibi. pamibi. Langit no na Ama, hinanyugan mong pamibi na ididudulot niya mo sa dalisay na buot. Pakusugan sa mong pagtubod sa pagkabuhay liwat kan sa imong aki, tanganing kaugmahan kan Paskwa, magdanay sa mo, huli man sa nakikristo, sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia.
Magpamibigaw mga tugang tanganingan sako, asinan sa indungatang, makumalugod kang Diyos samang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan nagrurukyaw sa mga kaugmahan kan Paskwa, nagdudulot kami ng mga sakripisyo. Nahuli kay iniyan sa imong simbahan, makangalas na namumundag liwat asin pinapakakan. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas di kakagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon. At ang ani mas mamuraway na iharubay urog ng gayo sa saldaw na ini na si Kristo sa mong Paskwa idinulot na sakripisyo. Ta siyang gayo ang tunay na kordero na nagpara kan mga kasalan kan kinaban. Sa pagkagadan rinong pagnyahan sa mong kagadanan, asin sa pagkabuhay liwati binalik ang buhay. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, naguugmahan gabos sa bilog na kinaban, pati ngani ang mga langit no na virtudes, asin ang mga angeles na potestades, nagaawit kan himno, kan sa imong kamurawayan, ding tapos na nagsasabi. Kagurangnan, ikanangadan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asindugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa lugarin niyang buot pinasaluiban sagod sa pasyon, nagwa siya nin tinapay, pagpasalamat binakidi, asin itinao sa sayang mga disipulos na sabi, magako kamo gabos, asin magakan kay ni, tinian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkwanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa sayang mga disipulos na sabi, magako kamo gabos, asin maginom kay ni, tinian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sayang pagagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangdan kan tinapay nin buhay asin kalis tin kaligtasan,
Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurang nanan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kay bakan sa muyang Santo Papa, si Francisco, asin kan sa mong obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na manggadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kay iba ni Santa Maria, Birhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kay tupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging keras kan buhay na daing kasagkoran, magomawasin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, asin kay iba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugduan ka naman nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kang Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya amuan katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaw masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Sa mga kapanahonan.
Yesu Kristong kagurangnan, ikan nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ni winawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan, itinataw ko sa indo. Hare paghilingan sa mumang kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigwa na siya patuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay namapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Bilang magturugang magpatinarauhan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you po. Mga tugang uyan, kordero kang Diyos, Yesu Kristo, na nabuhay liwat, hali sa mga gadan. Siya nagpapara, kan manggasalan, kan kinaban. Palada na manginapod sa pamanggi, kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa kuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinasa kong kalag mauumayan. Tamalog kayo ang hawak sa dugo ni Kristo sa buhay na dayong kasagkoran namin. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod day ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kauri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Mamibi kita. O Diyos, hilingan sa imong simbahan, sa danay asin banal na karahayan. Tanganing binago kan mga misteryo Pascual, makabot siya sa kamurawayan, nin pagkabuhay liwat. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po para sa mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantenir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan asin sa mga seminarista na sa tuyang tinatabangan para sa saindang pag-adal. Anatipon niya to sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo nag-abot sa 33,856 pesos and 85 centavos. Ang naambag niya to sa alas 4:30 na misa nag-abot sa 3,678 pesos and 85 centavos. Siringman, ang second collection nag-abot sa 10,945 pesos and 95 centavos para po ini sa Alay Kapwa Sunday asin Pro Seminaryo. Maut mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kanakaaging semana. Casey Avisado, 1,900, asin mga minasunod na anonymous, 1,000, tulong 500 pesos, 550 pesos, 400 pesos, 300 pesos, asin 200 pesos. Diyos mabalus po. Gusto ko lang po na kuaunin ng oportunidad na ini na magpasalamat man po duman sa mga nagtarabang kan nakaaging Semana Santa o kunya na Semana Santa pun po sa mga lectors, commentators, sa tuyang mga servers, sa mga lay ministers, sa choir, sa mga sakristan, and of course po sa Indo na mga nagdidigdi physically sa simbahan asin man sa mga naghihiling via live streaming po dyan sa saindang mga harong. So salamaton po digdi sa makahulugan asin makulay na Semana Santa na ini. Palakpakan tapuan kada saro. Pangadua po, igwadigdi na mga pininturahan na bunay, no? Inaapot ang Easter eggs. Ining Easter egg po na ini, ang simbolismo kay nitang bunay or ang egg, simbolismo po nin bagong buhay. Ano? So kaya na-associate siya sa Easter, sa pagkabuhay liwat. So igwa po digdi na mga ipapanao ang mga sakristan na mga pinturadong bunay. Di ko lang po aram kung makasya yan para sa Indogabos, pero i-prioritize na po sa mga aki. Ano po? Tapos sa mga isip aki. So yaraon po, maparanausin daki mga bunay. So yan po, pininturahan iyan kang sa tuyang mga kahovenesan, kang mga youth, digdis sa tuyang parokya. Ang pwede po nindong gibuhon bago pasaon, pwede na po yan kaunon, picturean, tapos i-hashtag po ang St. Jude Parish. Matindog puan ka, boss. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan ka mo kang Diyos na makakamhan, anama, asin ang aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw ka mo sa katuninongan ni Kristo. Aleluya, aleluya. Salamat sa Diyos. Aleluya, aleluya. Happy Easter po sa Giraray sa Indo. Purihin siya at ating ibunyag. Pagliligtas ng Diyos sa krus ni Jesus, ang siyang sa mundo'y tumubos. Langit at lupa siya'y papurihan, araw at alay siya'y parangalan. Ating pag-iwang pag-ibig ng Diyos sa tanan. Hallelujah. Ang sikat
pag-ibig ng Diyos sa tanan, sa tanan. Ating pagdiwang pag-ibig ng Diyos sa tanan. Hallelujah. Good afternoon.